Nii et 2022. aasta maa korraline hindamine on see, millest me nüüd rääkima hakkame. Mis siis täpsemalt jutuks tuleb? Esmalt siis annan ülevaate sellest, et mis asi see korraline hindamine üldse on, miks seda tehakse, millal seda tehakse ja kuidas seda tehakse. Selline üldine sissejuhatav osa. Siis põgusalt mõjudest, et mis sellest hindamisest siis muutuda võib. Siis räägime metoodikast, tutvustan hindamismudeleid ja ühe katastriüksuse näitel vaatame, kuidas see tulemus kujuneb ja kuidas arvutuskäiku hiljem kuvatakse. Siis vaatame kiiresti üle maa hindamise seaduse sõnastused, et kuidas see sama metoodika jutt on seadusesse kirja pandud ja põgusalt tutvume metoodikat reguleeriva määruse eelnõuga, vaatame seletuskirja sisukorra osa ja kui jõuame, võime ka määruse teksti vaadata, aga eesmärk ei ole praegu väga detailidesse süveneda. Ja lõpetuseks räägin põgusalt avalikustamisest. Et meil on tänaseks valmis ka selline avalikustamise veebirakenduse prototüüp, mis siis annab esmase ettekujutuse sellest, mis on meie tänane parim teadmine, kuidas me hakkame maakorralise hindamise tulemusi välja näitama 31. oktoobril, kui hindamise tulemused avalikustatakse. Nii, lähme siis liikuma. Mis see maakorraline hindamine siis on? See on turupõhine maahindamine. Hinnatakse ainult maad, ei hinnata kasvavat metsa ja ei hinnata ehitisi. See on oluline tähele panna. Ainult maaväärtust me arvestame. Teatud juhtudel, kus on võimalik, arvestame ka ehitusõiguse väärtust, aga mitte ehitiste väärtust. Et kindlasti see ei ole tervikliku kinnisvara hindamine, vaid ainult maa. Tegemist on masshindamisega. Hinnatakse ära kõik Eesti cirka 750 000 katastriüksust, iga üks neist saab väärtuse, turupõhise väärtuse, ehk maamaksustamishinna. Kuna tegemist on masshindamisega, siis võrreldes tavaobjekti kinnisvara hindamisega on see oluliselt suuremal üldistustasemel. Et kui tavapäraselt selline maahindamise hindamistäpsus on parimal juhul seal plus-miinus 10%, tavaliselt on see täpsus veel väiksem, siis masshindamisel on üldistusaste veelgi suurem, aga selline ligikaudne turupõhine hinnatase. Miks on tegemist korralise hindamisega? Maahindamise seadus räägib korralisest hindamisest ja erakorralisest hindamisest. See korraline tähendab siin seda, et tegemist on just kui regulaarse tavapärase hindamisega ja eks ta algselt nii ka plaanitud oli, et sellist cirka 4-aastaste sammudega võiks see hindamine toimuda ja algul see nii ka oli. Aastal 1993, 1996 ja 2001 toimusid korralised hindamised, aga nüüd on olnud 21 aastat pausi ja nüüd see siis edasi muutub hindamine taaskord korraliseks, et järgmine hindamine ongi siis sel aastal ja sealt edasi siis igal neljandal aastal. Nii et järgmine siis 2026, 2030 ja nii edasi. Ja kuna see paus on olnud nüüd niivõrd pikk ja kinnisvaraturul on olnud väga palju arenguid vahepealsel perioodil, siis võib öelda, et tegemist on sellise projektiga hetkel, et tegemist ei ole sugugi nii väga korralise, vaid ikkagi üsna erakorralise sündmusega. Et keskelt läbi kogu Eesti maa väärtustase on tõusnud 7,5 korda testhindamise tulemusel. Ja tegelikult iga üksiku katastriüksuse puhul need muutused võivad olla väga erinevad. Et kui see keskmine on 7,5 kogu väärtuse kasv, siis pigem võib öelda, et enamiku maatulundusmaade puhul me räägime sellisest 10-kordsest kasvust. Nii.
Ja kuna ei ole nüüd seda korralist hindamist väga kaua olnud, siis me peame taaskord rääkima ka sellest, et see maa maksustamishind, mis leitakse, et siin ei ole tegemist mitte maamaksuga, vaid tegemist on väärtusega, mis tõsi on aluseks maamaksu arvutamisel, aga ta ei ole ise veel maamaks. Et kuna see on maamaksu aluseks, siis see maa hindamine paratamatult ju inimesi ka puudutab ja kindlasti erutab. Ja maamaks ongi olnud peamine ajend, miks nüüd hindamine on taaskord ellu kutsutud. Aga kindlasti see ei ole ainus põhjus, miks maa korralist hindamist ja neid tulemusi vaja on. Aga siin jah, tahaks nüüd näidata seda, et maa maksustamishind on üks komponent maamaksus. See on see komponent, mida siis Maa-amet arvutab ja mille tulemused siis 31. oktober 2022 kõigile nähtavaks saavad. Aga lisaks siis maksustamishinnale või sellele maa väärtusele on väga oluline ka maksumäär. Maksumäärad kinnitavad kohalikud omavalitsused siis järgmise aasta 1. juuliks. Ja siis on võimalik hakata maksutolliametil ka prognoosima, mis need maamaksud tulevad. Ja aastast 2024 siis hakatakse uute maakorralise hindamise tulemuste alusel maamaksu arvutama. Aga lisaks maksumäärale ja maksustamishinnale on olulised ka soodustused ja vabastused, maksusoodustused ja vabastused, et seetõttu ongi nagu praegu väga raske prognoosida, mis need maamaksud saavad olema. Aga me kohe räägime ka maamaksu mõjudest. Maamaksu puhul tahaks nüüd kindlasti rõhutada veel seda, et tavapärane, mida kogeb tavaline maaomanik ja maksumaksja, on see, et maamaks on tema jaoks kulu ehk kohustus. Aga igal mündil on alati ju kaks külge, et vaatame nüüd teiselt poolt. Et maamaks laekub kohaliku omavalitsuse eelarvesse ja selle maksu mõte on panustada elukeskkonna kvaliteedi kasvu. Et kuna täna see maamaks, mis kohaliku omavalitsuse eelarvesse laekub, on ikkagi üsna väike, siis ei ole ka kohalikud omavalitsused saanud võib-olla nii palju seda raha kulutada just selleks eesmärgiks ja need ei ole väga otseselt täna seotud, need maamaksust laekuvad tulud konkreetsete tegevustega, aga maamaksu selline üldine ideoloogia just selline on. Et hoida korras teed, rajada koole, lasteaedu ja kõik sellised väärtused, mida kohalik omavalitsus maale ja asukohale juurde annab, need ju kõik tõstavad ka maaomanike maaväärtust. Et kui vaadata nüüd seda korralist hindamist ja maamaksuga positiivse poole pealt, et siis ei maksa niivõrd karta seda maamaksu kasvu, kui võrd tunda rõõmu selle üle, et maaväärtused on seda võrd palju tõusnud. Et maa korralist hindamist, siis pigem võiks öelda, et on vaja selleks, et osata maad väärtustada, et üldse mõelda, mis maa väärtus on. Ja kui praktilisema poole pealt, siis on ju väga hea, kui iga maaomanik näeb, mis need üldised väärtustasemed on, et mitte maad müües petta saada, mitte maad ostes liiga palju maksta, kui kellelgi on näiteks ostuhuvi, siis on võimalik korralise hindamise tulemustelt saada sellise esialgse indikatsiooni, mis maa väärtustasemed üldse on. Et kokku leppida rendi hinnas, väga paljud riigi rendi lepingud on sõlmitud maa maksustamishinna alusel, aga miks mitte ka väiksemates kasutuskokkulepetes ei võiks eraomanikud omavahel kokku leppida, näiteks kui on naabriga vaja servituudi lepingud sõlmida, siis väga hästi võivad sobida aluseks ka maakorralise hindamise tulemuse, mis on siis ligikaudne turupõhine väärtus. Tehnovõrgu talumistasud on arvutatud maamaksustamishinna alusel. Väga paljud avaliku sektori maad on bilansis kajastatud maamaksustamishinnaga ja maamaksustamishinna alusel võib neid siis ka bilansis uuesti ümber hinnata. Ja sama hästi võivad ju eraomanikud ettevõtted võtta selle väärtustaseme aluseks bilansilise väärtuse kajastamisel.
Et siis maa maksustamishinnal on märksa laiem kasutus kui ainult maamaks. Millal korralist hindamist tehakse? Tulemused avalikustatakse 31. oktoober, nagu ma juba ütlesin. Aga tegelikult see projekt läks käima märksa varem. Võib öelda, et juba 2 aastat tagasi, 16. aprill 2020, Vabariigi Valitsuskabinet otsustas, et uus hindamine tuleb. Ja sealt alates on siis Maa-amet koostöös siin Keskkonnaministeeriumiga, Rahandusministeeriumiga ja ka Maksuametiga asunud toimetama. Et hindamise poole pealt siis esimene aasta läks meil sellise esmase metoodika ettevalmistamiseks. Ehk eelmise aasta jaanipäevaks oli meil esimene selline kontseptsioon koos, lisaks ka siis maahindamise seaduse muudatused ettevalmistatud ja metoodika määruse eelnõu niimoodi enam vähem kondikavana olemas. Nüüd 2021. aasta teisel poolaastal sügisel me viisime läbi metoodika testimise ja esimesed sellised infosüsteemi arendused. Ja tänaseks on siis maa hindamise seaduse muudatused Riigikogus vastu võetud, presidendi poolt välja kuulutatud ja need alates 15. märtsist kehtivad. Ja maa korralise hindamise metoodikat reguleeriv määrus ootab kooskõlastamisele saatmist. Istub praegu Keskkonnaministeeriumis, ministri allkirja ootab ja ministri briifi. Nii et kohe varsti saab ka seda metoodika määrust näha ja oma arvamus selle kohta avaldada. Ja praegu me siis eelkõige panustame avalikustamise tegevustesse, liidestame e-katastriga infosüsteemi ja valmistame ette siis hindamist. Hindamine käivitub meil võib öelda tinglikult 1. juulist, sellepärast, et hindamisel kasutatakse tehingu andmeid seisuga 30. juuni 2022. Nii et see võib siis öelda, et me saame ka alustada alles 1. juulil. Ja tegelikult enam vähem nii me teemegi. Testhindamise viisime läbi siis, nagu ma ütlesin, eelmise aasta teisel poolaastal. Siis me selle protsessi juba testisime läbi 5 esimese aasta andmetega alates 2016 kuni siis 30. juuni 2021. Tegime ühe ringi läbi ja nüüd siis oleme juuli alguses valmis, et puhastame ära ka siis lisaks veel 1 aasta tehingu andmed ja viime siis hindamise läbi juba nii-öelda päris hindamise. Ja siis jah, 31. oktoober tulemused avalikustame. Kuidas hinnatakse? Hindamise viib läbi Maa-amet koostöös kutseliste kinnisvara hindajatega. Et lugesin kokku, meil on siin nii metoodika koostamise juures, kui nüüd test hindamise juures projekti olnud siiamani kaasatud lepingute alusel 15 kutselist kinnisvara hindajat. Lisaks on Maa-ametil endal 2 kutselist kinnisvara hindajat ja lisaks on siis projektis veel 2 nii-öelda parasema kogemusega kutselist hindajat, kes enam ei ole täna kutselised hindajad. Et võib öelda, et selline 19 praktilise hindamiskogemusega hindajat on olnud projekti kaasatud. Lisaks metoodika ettevalmistamisse oli meil kaasatud siin statistika eksperte, et kogu see hindamismetoodika on sellises kinnisvaraturu ja andmeanalüüsi meetodite kombinatsioonis välja mõeldud lahendus. Ta peab olema nii statistiliselt usaldusväärne, kui andma ka sellised turupõhised tulemused ja sellises kombinatsioonis on kogu see ettevalmistus siin käinud. Ja oluline on siin teada, et kogu hindamine viiakse läbi infosüsteemis andmekogude andmete alusel. Paikvaatusi me siin ei tee. Kui erakorralisel hindamisel on objekti ülevaatus alati kohustuslik, siis korralisel hindamisel me paikvaatusi ei tee ja kogu info tuleb siis ainult tuginedes nendele andmetele, mis on infosüsteemis olemas. Nii et on selline väga, väga oluline ka väljakutse andmekogudele ja andmeanalüüsi meetoditele.
Ja siin on siis kolme liiki andmeid, mida kasutatakse. Kinnisvaratehingute andmed, millest Ülleke teile ka juba pikemalt rääkis, kuidas neid puhastatakse, mis andmed meil on. Vähemalt 5 aasta tehinguid kasutame. Tegelikult tuleb meil isegi 6 aasta tehingut, siis praegu tundub, et see on täiesti piisav. Ja siis kasutame eelkõige hoonestamata maadega tehinguid. Aga kuigi palju oleme siin kasutanud ka korteritehinguid asukohaklasside leidmisel. Ja siis kallimates piirkondades ka tegelikult sellised segasihtotstarbega tehingud ja oleme vaadanud ka siis hoonestatud varade tehinguid. Seal me vaatame nagu nii-öelda lohkem luubial kinnisvaratehinguid. Siis maa- ja ruumiandmed, ehk siis kõik kinnisvara objekte kirjeldavad andmed, mis siis on suuresti maakatastri andmed, aga ka teised andmekogud, mis siis koondatakse maakatastrisse maaväärtuse andmekogusse. Ja kolmas selline andmete liik on kinnisvaraturu analüüsi andmed, mida me siis oleme ka kinnisvaraturu analüüsiks vajalikud andmed, mis on siis erinevad planeeringute andmed, maakonna planeeringud eelkõige tulevikus me loodame, et saab kasutada ka üldplaneeringute andmed, täna meil ei ole veel üldplaneeringuid kõige kohta olemas, siis kinnisvaraturu pakkumise infot, trendi andmed, mida me kasutame nii-öelda läbi kinnisvara hindajate ekspert hinnangu küll, see on selline kaudsem. Ja metoodika on siis selleks välja mõeldud ja kirjeldatud ja määrusega kinnitatakse ja sellised kaks metoodika võib öelda alustala on siis 8 asukohaklassi ja 5 hindamismudelit, mida me vaatame varsti lähemalt. Mida on oluline teada selle kuidas juures, ehk kuidas hinnatakse? Et võrreldes eelmiste korraliste hindamistega on siin väga olulised põhimõttelised muutused. Kõigepealt see, et varasemalt, miks siis korraline hindamine ei olnud nii korraline ja miks see paus tuli meil vahele, oli see, et varasemalt oli Vabariigi Valitsus see, kes otsustas, et millal teha järgmine korraline hindamine. Ja seetõttu see paus ka tekkis, et valitsus sellist otsust ei teinud. Aga nüüd on seaduses sisse kirjutatud, et hindamised hakkavad toimuma igal 4. aastal, ehk ka Maa-ametil, kes siis hindamist läbi viib, on võimalik oma tegevusi ette planeerida. Ehk ta tõepoolest muutub taaskord korraliseks hindamiseks. Metoodika. Varasemalt oli Vabariigi Valitsuse määrusega kinnitatud, siis nüüd keskkonnaministri määrusega ja maahindamise seadus on ikkagi mõlemal juhul aluseks ja nagu ma ütlesin, et maahindamise seadus sai ka muudetud selleks. Siis tulemuste jõustumine. Varasemalt kinnitas keskkonnaminister hindamistulemused ja kohalike omavalitsuste volikogud kooskõlastasid. Siis praegu tulemused jõustuvad nii-öelda maakatastrisse kandmisel. Ehk siis kõik need numbrid, mis katastris on, need ongi kehtivad katastri andmed, mingit kinnitamist enam toimuma ei hakka. Lihtsalt igaüks saab tulla ja vaadata neid andmeid katastris ja kui tegemist on näiteks alusandmetes mingi veaga, siis saab esitada katastri kaudu taotluse nende parandamiseks ja hindamistulemused arvutatakse ümber. Aga keegi ei hakka neid jõustama. Varasemalt olidki siis varasemates hindamistes kohalikud omavalitsused ka hindamisprotsessi rohkem kaasatud. Täna võib öelda, et kohalikele omavalitsustele otsest rolli ei ole hindamises üldse. Kui varasemad hindamistulemused olid siis eelkõige hinnatsoonid. Hinnatsoonid olid siis need, mida keskkonnaminister kinnitas ja mida kohalike omavalitsuste volikogud kooskõlastasid. Oli cirka 1000 hinnatsooni ja lisaks veel 5000 haritava maa viljakustsooni. Ja siis oli kohalik omavalitsus varasemalt see, kes pidi arvutama tulemuse iga maaüksuse kohta. Tsooni hind korrutati läbi maaüksuse pindalaga ja rakendati siis erinevaid tegureid pindalaga seonduvalt ja nii edasi. Siis praeguses korralises hindamises Maa-amet arvutab kohe iga katastriüksuse kohta tema maksustamishinna välja
arvestades siis ka kõiki pindala kohandusi ja nii edasi. Ehk juba hindamismudelisse on kõik need arvutused sisse kirjutatud. Ja muidugi, mis on väga oluline muudatus, et 20 aastat tagasi oli meil ju väga vähe tehinguid üldse kasutada. Ehk tsooni hinnad toonased olid märksa rohkem hinnangulised, vähem analüütilised ja erinevates omavalitsustes olid ka veidi erinevad lähenemised, olid erinevad hindajad, siis praegu me saame tugineda palju-palju rohkem tehingu infole. Ehk võib öelda, et 80% maadest me suudame arvutada statistiliste analüüsidega sellise turupõhise väärtuse ja metoodika on ühtne. Et igal juhul on ta objektiivne ja ei ole ka selliseid võimalike poliitilisi mõjutusi sees. Ja võib-olla sellest poliitilisest faktorist tulenevalt ja tegelikult ka sellest, et need metoodilised lähenemised võisid olla erinevates omavalitsustes veidi erinev, et ka sellest tulenevalt võivad olla nii-öelda uued hindamistulemuste kasvud võib-olla erinevates asukohtades ka erinevad. Et see on nagu üks faktor, et metoodiliselt on olnud erinevus, aga loomulikult on ka arengud olnud, turuarengud erinevates piirkondades väga erinevad. Et kui ma ennist ütlesin, et maaväärtuse kasv kahe korralise hindamise andmete vahel on kuskil 7,5 korda ja võib-olla siin tüüpiline kasv on selline 10 korda, siis kindlasti on katastriüksusi, millel väärtus ka langeb või on tõusnud ainult paar korda, aga on ka katastriüksusi, millel on väärtuse kasv 30 korda ja üksikutel juhtudel tegelikult ka enam. Ja see võib olla siis lisaks metoodilistele arengutele ka nii-öelda kinnisvaraturu arengutest tingitud. Ja kaugeltki ei saa öelda, et nüüd Tallinna kandis need hinnakasvud oleksid kõige suuremad, pigem isegi võib öelda, et Lõuna-Eestis kohati rohkem ja kuna Tallinna turg oli juba tol ajal, seal olid hinnakasvud juba toimunud. Nii, õiguslikud ja metoodilised alused. Ehk siis seaduse muudatused on siis need, mis täna juba kehtivad maa hindamise seaduse, maamaksu, maakatastri ja veel mitmete teiste seaduste muudatused, kuna maamaksustamisind puudutab väga palju erinevaid valdkondi ja hindamismetoodika siis kinnitatakse keskkonnaministri määrusega. Ja põgusalt siis räägin nüüd mõjudest. See vasakpoolne pilt. Siia püüdsin nüüd koguda nagu selle idee, et kui maa korralises hindamises nähakse eelkõige mõju maamaksule ja inimestele pakub huvi just nimelt see maamaksu pool, siis maamet viib ikkagi läbi eelkõige hindamist ja kuna hindamine tugineb andmekogudele, siis meie jaoks on asja keskmes pigem andmed, mitte niivõrd maamaks. Ja me usume seda, et kui nüüd maakorralise hindamise tulemused avalikustatakse ja igal inimesel on võimalik vaadata, kuidas see hindamistulemus on arvutatud, millistele andmetele tuginedes, ja ma räägin praegu nüüd maaga seotud andmeid, tehinguandmeid inimesed nii täpselt kindlasti vaadata ei saa, et kui on võimalik näha, mis olid arvutamise aluseks olnud andmed, siis see peaks suurendama huviga andmete parandamise vastu. Ehk ühe sellise positiivse mõjuna võib täiesti öelda, et andmekogude kvaliteedi kasv peaks olema see, mis hindamisega tuleb. Loomulikult see tähendab ka koormust inimestele, kes neid andmekogusid haldavad. Seda võib vaadata negatiivse mõjuna, aga siiski positiivne on see, et andmed paranevad ja hindamine on selline katalüsaator meie andmekogudele, paneb need andmekogud kenasti proovile. Juba praegu siin metoodika ettevalmistamise juures oleme neid risseid saanud ja saanud vaadata, mis seisus meie andmekogud on, aga eriti hindamise järel. Nii ja see paremale poole panin sellised kõige otsesemad mõjud, mida siis maaväärtus hakkab mõjutama. Kasutame siin teadlikult sõna maaväärtust, et maamaksustamishinda maamaksuga segamini ei aetaks. Et maaväärtus siis on aluseks maamaksule. Maaväärtus on aluseks talumistasudele ja maaväärtus on aluseks väga paljudele riigisõlmitud kasutuslepingutele.
Vaatame neid natukene lähemalt ka kohe prosti. Nii, tulenevalt sellest, et nüüd maa maksustamishinnad suure tõenäosusega enamikel juhtudel kasvavad, siis teist maamaksu komponenti ehk maksumäärasid on seadusega toodud alla poole. Kui varasemalt olid siin maksimaalsed maamaksumäärad 2,5% ja 2%, siis nüüd uue seadusega on maksimaalsed maksumäärad 0,5% ja osadel juhtudel 1%. Ehk väga laias laastus siis 5 korda tulevad maamaksumäärad alla poole, ehk tinglikult võib öelda niimoodi, et need maaüksused, millel maaväärtuse kasv jääb alla 5 korra, nendel maaüksustel mõju maamaksule praktiliselt ei ole. Ja need siis, millel maaväärtus on kasvanud rohkem, siis võib tõesti olla niimoodi, et ka maamaks arvutuslikult võib oluliselt rohkem kasvada, aga selleks on siis seadusega ette nähtud selline piirang, et üle 10% aastas maamaks kasvada ei tohi. Ja lisaks veel üks asi, et kui seadus määrab ära maksimaalse maksumäära, siis see ei tähenda, et rakendub maksimaalne maksumäär. Et kohalikud omavalitsused võivad kehtestada või kehtestavadki siis maksumäärad, aga nad ei saa seda kehtestada kõrgemalt, kui on siis maksimaalne maksumäär. Nii, aga nagu ma ütlesin, et 10%-line maamaksu aastase kasvu piirang on siis teine meede, mis on seadusega ette nähtud. Ehk siis ükskõik, mis valemi järgi arvutatud maamaks ka olema hakkab, siis üle 10% aastas see kasvada ei tohi. Oluline on küll see, et see 10%-line piirang ei kaitse nii-öelda maaomaduste muutumise eest, näiteks kui sihtotstarve muutub, aga tinglikult ikkagi siis ka sinna selline 10%-lise kasvupiirang rakendub, lihtsalt selle arvutuskäik on veidi keerulisem. Et siis tehakse arvutuses just kui eeldus, et kui näiteks kui maatulundusmaa sihtotstarve on muutunud ärimaaks, siis selleks, et arvutada seda 10%-list piirangut, siis tehakse eeldus, et juhul kui sarnane sama kasutusüksus oleks olnud ärimaaga, mis tema maksustamishind oleks siis olnud varasemalt ja maamaks, ja sellele rakendatakse siis 10%-list kaitsemehanismi. Nii et selline 10%-line kaitsemehanism. Siin on nüüd üks näide ühe maatulundusmaa baasil, kuidas siis maamaksu muutumine saab olema. Nii. Siin on siis maa maksustamishind ehk maaväärtus. Selles näites siis 2001. aasta maa maksustamishind oli 3060 eurot ja 2022. aastal siis tulemustel 32500. Muutus siis tinglikult 10,6 korda. Nii, maksimaalne maksumäär siis on 5 korda väiksem. Ja maksimaalne arvutatud maamaks, eeldame siis, selles näites on eeldatud, et rakendub maksimaalne maksumäär, siis sellisel juhul see 2001 maamaks oli 70 eurot ja 2022 tulemuste alusel arvutatud maamaks 162 eurot, ehk 2,3-kordne kasv. Aga tegelik maamaks ei saa olla rohkem kui 10%, ehk siis 77,49. Selle näite puhul. Ja siin all on siis näha aegrida, et kuidas siis see maamaks inimesel kasvama hakkab. Aga see on jälle selline tinglik näide, sellepärast, et vahepeal tulevad taaskord uued hindamised, aga ligikaudu nii see maamaks siis muutub eeldusel, et andmed ei muutu. Et läheb kuskil cirka 10 aastat selleks, et jõuaks see maamaks nii-öelda arvutud tasemele. Nii üks küsimus tuli, kui igale krundile tuleb eraldi hind, siis kuidas KOV maamaksumäära arvutamisel saab iga krundi puhul kindel olla, et tõus on alla 10%. Ma
Maamaksu andmed arvutab Maksu- ja Tolliamet. Et praegu Maamet arvutab siis, loob maa hindamise infosüsteemid, kus me toome välja maa korralise hindamise andmed ja paralleelselt praegu Maksuamet tegeleb siis maamaksu uue infosüsteemi arendusega ja sealt infosüsteemis tulevad kõik need tulemused välja. Ja see, kuidas need tulemused hakkavad tulema ja kuidas kohalikud omavalitsused saavad oma prognoose teha, et nendel teemadel nüüd järgmisel aastal kindlasti Rahandusministeerium ja kohalikud omavalitsused omavahel infot vahetama hakkavad. Ma praegu nii täpseid vastuseid siin ei oska anda ja ei saagi anda. Ja sinna läheb ka veel tõesti natukene aega, nii et need on järgmise aasta teemad. See aasta me räägime hindamisest, järgmine aasta saab kohalike omavalitsustega rääkida ka maksustamisest. Aga infosüsteemidele ta kindlasti väljakutse on selle keerulise kaitsemehanismi rakendamine. Nii, see oli nüüd maamaks. Siis teine näide on nüüd siin sama selle maaüksuse kohta, talumistasu. Kuidas talumistasu siit puudutab maa hindamine? Siin on nüüd taaskord sama näide, maksustamisina muutus selle samal katastriüksusel. Ja siin on nüüd oluline vaadata ka seda valemit, et mis on see protsent. Kui varasemalt oli talumistasu protsent 7,5, mis siis tähendas seda, et 5% oli nii-öelda tinglikult rent ja 2,5% oli siis hüvitis maamaksu eest, lähtudes maksimaalsest maksumäärast, siis nüüd seadusega muudeti ka talumistasu määra, ehk seda protsenti. Ja see on nüüd siis 3% pluss siis 0,5% maksimaalse maksumäära hüvitis, ehk 3,5%. Nii et talumistasu puhul, kui see sama katastriüksuse talumistasu 2001. aastal oli 3 eurot, siis kui nüüd talumistasu protsenti poleks muudetud, kui see oleks jäänud 7,5, siis oleks olnud uus talumistasu 35 eurot. Kuna nüüd talumistasu protsenti toodi alla poole, siis uus talumistasu sellel üksusel on 16,71. Ja lisaks talumistasule rakendati sellist 3-aastast ülemineku perioodi, et 3 aastaga siis tõuseb see talumistasu sellisele arvutuslikule tasemele. Miks seda talumistasu määra nüüd alla poole toodi, just kui nii-öelda maaomanike kahjuks? Siis see on natukene laiem küsimus. See on seotud kõikide kasutustasudega, millest ma kohe natukene räägin ja näitan, et väga paljud ju rendilepingud ehk kasutuslepingud on seotud maa maksustamishinnaga ja neil kõigil toodi seda alla poole, või ütleme, ühtlustati 3%. Ja teine aspekt talumistasude puhul on ju oluline vaadata, et talumistasul on ka alati on tasumaksja, kes on või tasumaksja ja tasusaaja, et ta on hüvitis maa omanikul, aga maksjaks on ju tehnovõrkude valdajad, et kui oleks hüppeliselt oleks talumistasud kasvanud, siis see oleks ju kaudselt avaldanud mõju ka elektrihindadele ja nii edasi, et siin oli taaskord tarvis leida selline tasakaalu koht või kompromissi koht. Ja praegu usun, et me selleni ka jõudsime. Et seaduse kooskõlastamisel oli ka niimoodi, et omanike liit väga selgelt väljendas seisukohta, et seda ei tohi allapoole lasta, et niigi on talumistasud madalad. Aga jälle energeetika valdkonna esindajatest vastu pidi, et seda peaks olema veel allpool. Nii, siin on nüüd rida kõikidest regulatsioonidest, mis siis puudutavad kasutustasusid ja kasutustasu määrasid. On väga-väga palju lepinguid, mis siis on õigusaktidega reguleeritud ja siin on selline paras Tootsi peenar. Need on erinevate ministeeriumite poolt need seadused ja õigusaktid koostatud, kooskõlastatud, et need määrad on olnud siin väga-väga erinevad. Ja nüüd selle maa hindamise seaduse
muudatustega oli siis eesmärk neid ühtlustada, et väga üldiselt öelduna eesmärk oli need siis 3% peale ühtlustada, mis valdavalt tähendas siis nende protsentide allapoole toomist. Ja kogu see lepingute haldamine on ka riigile kindlasti väga suur väljakutse nüüd, kui maamaksustamise hinnad muutuvad, et see tähendab ju ka lepingute muutmist ja ka siin on väga erinevad tingimused. Teatud juhtudel see maamaksustamise hinna muutus peab rakenduma automaatselt lepingus, teatud juhtudel on see kokkuleppel, et need tegevused ka siin siis ees ootavad peale hindamist, mis on ka väga, väga selge mõju, aga jällegi vaatame positiivselt, suur töö tuleb ära teha. Aga saame ehk oma lepingud ka korda ja mõned lepingud ka võib-olla nii-öelda mõnedest lepingutest saab ehk riik ka lahti. Näiteks selle korralise hindamise käigus muudeti ka maareformi regulatsioone, mis puudutas siis näiteks hoonestusõigusi. Täna on riigil sõlmitud kuskil 1700 hoonestusõiguse lepingut ja veel sõlmimata on 2100 lepingut. Ja nüüd muudeti seadus selliselt, et hoonestajal on õigus siis 2001. aasta maa maksustamishinnaga maa välja osta ja ta ei pea lepingusse jääma, kui ta seda ei soovi. Ehk ta ei pea seda maksustamishinna kasvust tulenevat hoonestusõiguse tasu siis kandma ja tal on siis õigus maa välja osta nii-öelda järelmaksuga selliselt, et see hoonestusõiguse, et see järelmaksu suurus ei ületa senist hoonestusõiguse tasu suurust. Et tinglikult siis võib öelda, et tema maksu, ütleme, kulud ei kasva ja ta saab lisaks sellele veel maa omanikuks. Ehk tegelikult selline erastamise laadse olukorra loome sellega ja riik pääseb siis ka hoonestusõiguse lepingute koormusest. Nii. Metoodika juurde. Nagu ma ütlesin, 8 asuga klassi ja 5 hindamismudelit on siis meil selline maakorralise hindamise metoodika selline fundament. Need asuga klassid, mis siin on joonistatud, need on siis tinglikult turupiirkonnad. Siin võib küsida ka, kas need on soonid. Me ei ole seda tsooni sõna siin kasutanud, sest nad ei ole tegelikult otsesed soonid, aga mingi sarnasus siin jah, tõepoolest on. Et erinevus on küll selles, et need asukoha klassid, need ei ole üldjuhul otseselt hindamisel aluseks selles mõttes, et meil ei teki sellist tsooni hinda enamikel juhtudel. Ühel juhul siiski tekib. Tsooni hinnad asuga klassidest tekivad siis sellistel maadel, kus aktiivne turg puudub. Näiteks transportimaad, näiteks jäätmehoidla maad, näiteks veekogude maad. Võt seal see punkt 4 siin. Siin on tõesti niimoodi, et asukoha klassi hind fikseeritakse määruse tasemel ja sellest saab nii-öelda tsooni hind. Siin on tõesti siis tegemist tsooni hinnaga ja seda seal ei olegi siis hindamisel nagu suurt midagi rohkem teha. Võib öelda, et need maad on hinnatud. Aga muus osas on asuga klassidel kasutus laiem. Näiteks, kus asuga klasse siis kasutatakse, ehitusmaa hindamisel, võrdlustehingute valikul. Ehitusmaad on siis elamumaad, ärimaad, tootmismaad, kus siis leitakse tulemus lähimate tehingute keskmisena. Ja arvestatakse siis ka erinevaid väärtusmõjutavate tegurite mõju täiendavalt. Siis oluline on see, et need lähimad tehingud ei valita mitte automaatselt lähimad, vaid nad peavad asuma ka samas asukoha klassis. Siis teine, et ehitusmaa hindamisel erisuste tegemiseks ajalistes ja pindala kohandustes kasutatakse veel asukoha klasse. Näiteks on meil hindamisel tüüpiline selline 20 000 ruutmeetriga krunt ja üle selle rakenduvad pindala kohandused. Ja
Eksperthinnangutele tuginedes rakenduvad need kohandused siis selliselt, et asukohaklassides 1-3 on selleks kohanduseks 0,3 ehk 30% on nii-öelda need 2 hektarit ületavad väärtused. Asukohaklassides 4-5 on siis 0,2 ehk 20% väärtusest ja siis nendes rohelistes asukohtades on siis 0,1. Ehk nagu siit näha on, et need hinnatasemed on ju väga-väga erinevad. Ja turg käitub erinevates asukohaklassides väga-väga erinevalt. Vaatame veel kord, tuleme tagasi siia, kus asukohaklasse kasutatakse. Siis kolmas kasutamisviis on siis erisuste tegemise rindamismudeli valikul. Näiteks riigikaitsemaid. Valdavalt hinnatakse neid kui aktiivse turuta maad, aga asukohaklassides 1-3 kui ehitusmaad. Sest tüüpiline riigikaitsemaa on näiteks Tallinna linnas, ta on pigem kas kontorihoone sarnane, näiteks kaitseministeeriumi büroohoone, mis on pigem ju sarnane siin ärimaadele ja mujal on ta siis teistsugune. Ehk ta ei ole hoonestatud maa. Nii, kuidas me need asukohaklassid määrasime? Need on eeldatavad elamumaa väärtustasemed, mis on siin paigas. Just nimelt eeldatavad, see ei tähenda, et kõik kuskil selles asukohaklassis asuvad katastriüksused just sellesse hinnaklassi jäävad. Pärast hindamisel pigem, kui me vaatame hindamismudelite kaarti, siis tegelikult tuleb see Eesti pilt veel rohelisem, ehk madalamad väärtustasemed. Kas on selline eeldatavad hinnatasemed? Ja võtsime siis aluseks kõigepealt hoonestamata elamumaade hinnatasemed, siis korteritehingud, siis vaatasime juurde asustusüksuste piirid, haldusüksuste piirid, unikaalsed aadressandmete alad, planeeringute info, just maakonna planeeringud, koos oma toimepiirkondade ja tõmbekeskustega ja lisaks siis erinevad statistika andmed, rahvaarvu andmed, elanike arvu muutused, brutotulu ja sellised näitajad statistikaametist ja siis mudel joonistas meile välja sellise esialgse pildi kõikide nende mikropiirkondade kohta, mida oli vist 6000 või midagi sellist. Ja siis me hakkasime seda kaarti vaatama ja käisime maakondade kaupa koostöös kutseliste hindajatega kõik need piirkonnad läbi ja eesmärk oli siis need erinevate väärtustasemetega piirkonnad välja joonistada. Et eks me lootsime natukene, et meile see mudel annab juba paremat tulemused, aga tuleb tunnistada, et suur osa siiski nendest piirkondadest on selline hindajatega koostöös tehtud siis töötulemus. Nii, need on siis asukohaklassid ja need on siis kasutusvõimalused. Siin on siis 5 hindamismudelit, mida me hindamisel kasutame. Tegelikult võib öelda, et 4+1, me ise kasutame rohkem 4+1. Sellepärast, et see +1 on siin ehitusõiguse mudel, mis on selline üsna erandlik ja see puudutab ka ehitusmaad. Sellepärast on pigem +1, et on nagu selline ehitusmaa mudel üks rakendusi võib öelda. Aga mis need 4 mudelid siis on? Ehitusmaa mudel, mis siis tähendab eelkõige elamumaa, ärimaa, tootmismaa, siis õuemaa maatulundusmaal. Ja ühiskondlike ehitiste maad siis samamoodi hinnatakse selle mudeliga ja tegelikult ka riigikaitsemaa siis linnades ja nendel juhtudel siis ühiskondlike ehitiste maa ja riigikaitsemaa puhul korrutatakse veel 0,5-ga see ehitusmaa tulemus läbi, kuna siin on tegemist sellise avaliku huviga.
Nii, ja kuidas siis ehitusmaa puhul väärtus leitakse? Kuna siin on tehinguinfot piisavalt, on väga hästi võimalik teha selline hea statistiline mudel, üldistatud additiivne mudel. Ja kasutatakse siis elamumaatehinguid, kasutatakse asukoha klasse ja lisaks on siis erinevad väärtust mõjutavad tegurid, mis siis elamumaa puhul või ehitusmaa puhul arvesse võetakse. Siin on selline väga hea statistiline mudel. Teine mudel on põllumajandusmaa mudel. Seda siis rakendatakse haritavatel maadel ja looduslikel rohumaadel. Ja looduslikel rohumaal siis väikeste erisustega, et korrutatakse siis läbi ka loodusliku rohum 0,5 ja kahte tegurit ei võeta arvesse. Ja siin on samamoodi siis üldistatud additiivne mudel, mis on selline statistiline analüüs. Nii, kolmas mudel on metsamaa mudel. Metsamaa maatulundusmaal hinnatakse selle mudeliga. Ja siin ei ole nüüd nii hea statistiline mudel, nii peen mudel või nii detailne mudel. Siin on selline üldisem statistiline analüüs. Ehk siis metsata metsamaa tehingud võetakse aluseks ja leitakse neile nii-öelda baasväärtus ehk keskmine ja korrutatakse läbi siis veel kvaliteedi kordajaga, mis siis arvestab maa boniteeti, kasvukoha tüüpi ja kuivendatust. Ja need kvaliteedikordajad on siis meil koostöös metsaekspertidega välja töötatud, õigemini need ongi metsaekspertide poolt välja töötatud ja meie siis oleme nad kasutusse võtnud maakorralise lindamisel. Nii, ja neljas mudel on siis aktiivse turuta maa mudel. Ehk siis sellega hinnatakse enamik aktiivse turuta sihtotstarbed, seal olgas transportimaa, muu maa, maatulundusmaal, jäätmehoidlamaa, veekogude maa, sellised kõik võimalikud maad, kus siis ei ole aktiivset turgu. Ja siin on siis hindamistulemuseks asukoha klassi madalaim väärtus. Ehk võib öelda, et see on otsus, mis tugineb tehingute analüüsile ja ekspertarvamustele. Et ka need asuga klassi madalaimad väärtused on siis tehtud ikkagi tehingute analüüsil ja lisaks siis veel hindajate eksperte arvamusi küsitud kõrvale. See on selline suur raamistik siis. Täna me ei lähe nendega detailsemaks nende mudelitega, küll aga ühte näidet näitan teile kohe varsti selle kohta. Nii, väärtust mõjutavad tegurid mudelite kaupa. Ehk kuidas me siis erinevaid väärtust mõjutavaid tegureid oleme siin arvestanud. Et kõik kinnisvarahindajad teavad ju väga hästi, et asukoht on siis kõige olulisem väärtust mõjutav tegur. Ehk sellest tuleb siis meil asukoha klassid ja seetõttu see asukoha klassid ehk turupiirkonnad on väga paljudel juhtudel hindamisel aluseks ja juba ka mudeli valikul, nagu jutuks oli. Aga siiski asukoha klasse näiteks metsamaa puhul ei kasutame üldse, sest asukohal seal sellist mõju ei olnud. Samuti me ehitusõiguse puhul otseselt neid ei kasuta ehitusõiguse mudeli puhul ja aktiivse turuta maa puhul see vastu on nad võib öelda, et lausa kõige olulisemaks teguriks, mida me arvestame. Nii. Ja siis on asukoha mõju, arvestame veel väga ehitusmaa mudeli puhul läbi selle, et me kasutame lähimaid tehinguid võrdlusel ja lisaks mõõdame siis kaugus ja ehitusmaa mudelis erinevatest kohtadest, asulatest, veekogudest, teedest ja seda pidi. Siis teine väärtust mõjutav tegur on kasutus. Ma korra põikan siia veel tabeli laiemasse kirjeldusse, et need, mis siin kirjas on, need mõjurid, need on need, mis on ka seaduses nimetatud, et neid väärtust mõjutavaid tegureid tuleb arvestada. Seadus annab meile ette sellise üldise raamistiku ja siis hindamisel me iga mudeli puhul arvestame neid erinevat moodi. Nii, asukohast ma rääkisin, kasutus. Kasutuse mõju tuleb siis eelkõige läbi selle,
et juba hindamismudeli valikul me jagame varad ju kasutuse järgi rühmadesse. Ehk vastavalt sellele, millega, mis sihtotstarbega ja mis kõlvikuga on tegemist, me valime hindamismudeli. Nii et korralise hindamise metoodika puhul võib küll väga selgelt öelda, et asukoht ei ole kindlasti kõige esimene väärtust mõjutav tegur, vaid pigem isegi see kasutus on see, mis tuleb nagu enne mängu. Nii, maakasutuspiiranguid, seal kus neil mõju on ja kus on võimalik see mudelisse arvestada, oleme selle arvesse võtnud. Siis taristu, ligipääs avalikult teelt on oluline tegur ehitusmaa puhul, põllumajandusmaa puhul ja teega piirnevus. Ligipääs avalikult teelt on oluline ehitusmaa puhul ja teega piirnevus põllumajandusmaa puhul, et me arvestame neid erinevat moodi, erinevates mudelites. Siis tehnovõrgud on see, mida me tahaks arvestada, aga meil ei ole selle kohta nagu väga häid andmeid täna olemas, et neid me saame põgusamalt arvestada. See tuleb kaudsemalt läbi infrastruktuuri, aga otseselt me neid ei võta aluseks. Siis taristust veel põllumajanduslik hoonestus, mis põllumajandusmaa puhul on siis tegurina meil sees mudelis. Pindala on tegurina sees erinevates mudelites pindala kohandused ja pindala tegurid statistilises mudelis tegurina ja siis lisaks veel kohandustena. Kvaliteet ehk mulla viljakus ja liigniiskus põllumajandusmaadel ja metsamaadel ja kasvukoha tüüp. Ja ehitusõigus on nüüd siis selline aspekt, mida me saame arvesse võtta täna väga vähestel juhtudel, kuna ehitusõiguse kohta meil ei ole täna väga häid masin loetavaid andmeid. Ehitusõigus teatavasti tuleb suuresti läbi detailplaneeringute, aga detailplaneeringute andmeid täna masin loetaval kujul meil olemas ei ole, sest planeeringute register on alles arendamisel. Kui ma nüüd ütlen, et seda olemas ei ole, siis päris õige see jutt ei ole, sest nüüd hindamise jaoks me viisime ekstra läbi erakorraliselt detailplaneeringute digiteerimised, see ehitus õigus kätte saada, aga me ei jõudnud seda teha väga paljudes piirkondades, et seetõttu ehitusõiguse mudeli rakendamine on väga kitsas selles korralises hindamises. Ehk Tallinna ja Tartu kesklinnades on siis ehitusõigus meil. Nii, ja ajategur on siis ka oluline, et kui me kasutame 5 aasta tehinguid, siis me toome kinnisvara indeksiga tehingud nii-öelda hindamise aega ehk 1. juuli seisu. See on nüüd siis selline suur metoodika raamistik nii-öelda kõige üldisemal tasemel siin praegu. Et kuidas me erinevaid väärtust mõjutavaid tegureid arvestame erinevates hindamismudelites. Need erinevate hindamismudelite osakaalud on väga erinevad. Täpsus on erinev ja hindamismudelite osakaalud on väga erinevad. Ehitusmaa mudel on see, mis pindalalt annab meile kuskil 4-5% Eesti pindalast hinnatakse ehitusmaa mudeliga, aga üle poole väärtusest leitakse ehitusmaa mudeliga. Veelgi sellisem äärmuslikum on ehitusõiguse mudel, mida rakendatakse 0,1% Eesti pindalast, aga sellega leitakse ligi 20% väärtusest. Need on nüüd testhindamise tulemused, et see kindlasti ei ole nüüd nii-öelda lõplik tõde, aga testhindamise tulemusel me jõudsime selliste tulemusteli. Põllumajandusmaa mudel, sellega hõlmatakse kuskil 13% pindalast ja kuskil 28% väärtusest. Metsamaa puhul
Ei, vabandust, vastupidi oli. Põllumajandusmaa puhul on ligi kolmandik pindalast ja väärtusest oli 13-14% ja metsamaa puhul on siis pool pindalast ja 6% väärtusest. Ja aktiivse turuta maadel siis on ligi viiendik ja ka väärtusest kuskil 6%. Nii et see oli see 80% siis Eesti maadest, mille puhul siis väga selgelt on võimalik statistiliste analüüsidega väärtus leida. Lihtsalt need statistilised analüüsid on ka sellised rohkem või vähem täpsed. Ja aktiivse turuta maade puhul oli siis selline soonipõhine lähenemine. Ja tegelikult on soonipõhine lähenemine ka ehitusõiguse mudelil. Ehitusõiguse mudel ma siin ei jõudnudki seda nüüd rääkida. Et seda rakendatakse Tallinna ja Tartu kesklinnas ja siin siis tulemus leitakse suletud brutopinna mahu korrutamisel asumi või asumi osa suletud brutopinna ruutmeetri väärtusega. Ja võt need asumi ja asumi osa suletud brutopinna ruutmeetri väärtused on ka sellised nagu tsooni hinnad või tinglikud tsooni hinnad, mis on siis meil nüüd metoodika väljatöötamise käigus ja testindamise järel fikseeritud ja need lähevad siis ka keskkonnaministri määrusega kinnitamisele, sarnaselt siis selle asukohaklasside madalaimate väärtustega. Mõtle, mul vist selle asukohaklassi madalaima väärtuse pilti siit ei tulnudki. Et unustasin selle slaidile panemata, et asukohaklasside madalaimad väärtused, tinglikult öeldes, kui siin olid meil kirjas, et need eelduslikud väärtustasemed, mille alusel me asukohaklassid moodustasime, siis samadest soonides need kõige madalamad väärtustasemed on siis sellised, et Tallinna ja Tartu kesklinnas siin väikestes täppides on Eesti kõige madalam väärtustase 40 eurot ruutmeetrit ja siin kaheksandas tsoonis on ta 4 senti ruutmeeter. Ehk tinglikult öeldes, mitte ükski Eesti maa ruutmeeter ei maksa vähem kui 4 senti. See on see, kuidas me oleme ette näinud, et see võiks nüüd ka määrusesse kirja saada. Nii, hindamismudelite osakaalud. Nii, ja kuidas me neid hindamismudeleid nüüd rakendame? Et selleks, et nüüd hinnata, siis jagatakse maa tükkideks vastavalt siis sellele, mis sihtotstarvetal on ja mis kõlvikutemal on. Maatulundusmaa puhul siis näide on selline, et üks see sama maatulundusmaa, mida me seal vaatasime enne, mille mõjusid me analüüsisime, siis see maatulundusmaa jagatakse tema kõlvikute järgi tükkideks. See maaüksus asub siis kaheksandas asukohaklassis. Ja need tükid on siis sellised, et õuemaa hinnatakse ehitusmaa mudeliga. Haritav maa hinnatakse põllumajandusmaa mudeliga. Looduslik rohumaa hinnatakse ka põllumajandusmaa mudeliga korda 0,5. Metsamaa hinnatakse metsamaa mudeliga. Ja muu maa hinnatakse aktiivse turuta maa mudeliga. Nii, vaatame nüüd seda esimest tükki. Õue maa hindamine, ehitusmaa mudeliga. Siia kõrvale on toodud väljavõtte meie maameti voldikust, mis meil ka kodulehel ripub, et see on nüüd kõige lihtsamal viisil siis selle mudeli kirjeldus. Ehk siis baasväärtus kujuneb piirkonna keskmise ja 10 lähima tehingu keskmisena. Ja väärtuse leidmiseks korrigeeritakse baasväärtust erinevate näitajate mõjuga, nagu kaugus tõmbekeskustest, veekogu lähedus, ehituskeelu vöönd, avaliku tee juurde pääs pindale. See on nüüd see lühikene inimkeelne selgitus ja selline on see arvutuskäik, kuidas see siis välja näeb. Et tegurite kaupa siis tuleb selline ruutmeetri väärtus ja arvutatakse siis selle maatulundusmaa, õue maa osa maa maksustamisindek väärtus. Nii. Ja siin on nüüd siis veel selle asukohaklasside
pildi juures veel ekstra rõhutatud seda, et nende lähimate tehingute puhul siis mitte ei võeta lihtsalt lähimad, vaid samast asukoha klassist. Ja just siin Tallinna lähedal ja suurlinnade lähedal on nagu hästi oluline, et me võtame samast asukoha klassist tehingud, ehk kus on siis sama väärtusega piirkond, sama tasemega piirkond. Et kui näiteks maatulundusmaa asub kuskil siin tumerohelisel alal ehk 8. Asuga klassis, siis ta ei lähe mitte otsima siin pindalaliselt kõige lähemaid, vaid ta võtab näiteks siit sellest laigust või sellest piirkonnast need lähimad tehingud ja kui ta siit ei leia, siis ta läheb otsib, kus on veel sama asukoha klassi lähimad tehingud, mis toimunud on. Nii, nüüd teine tükk. Haritav maa sellel maatulundusmaal. Siin paremal pool on jälle selline kirjeldus, et põllumajandusmaa baasväärtus kujuneb Eesti keskmise haritava maa väärtusega ja 10 lähima tehingu keskmisena. Ja väärtuse leidmiseks korrigeeritakse baasväärtust erinevate näitajate mõjuga. Mulla viljakus, liigniiskus, maa kasutus, pindala, põllumajandushoonestus, teega piirnevus, kompaktsus. Ja selline siis see arvutuskäik välja näeb. Nii, kolmas tükk siis looduslik rohumaa. See on siis sama mudel, mis põllumajandusmaal, aga korrutatakse tulemus veel 0,5 ja kahe teguri puhul siis on erisus. Ja siis siin arvutuskäik väga keeruline ei tule või tähendab, ta on sarnane nagu põllumajandusmaal. Nii, ja metsamaa mudel. Mudeliga hinnatakse siis metsamaa osa. Ja metsamaa baasväärtus leitakse siis ilma kasvava metsata, siin on kohane seda meelde tuletada, ehk metsamaaga tehtud tehingute keskmisena. Ja väärtuse leidmiseks korrutatakse siis baasväärtus läbi kvaliteedi teguriga, mis arvestab metsakasvukoha tüüpi, metsamaa boniteeti ja kuivendust. Siin on sellised koefitsientide tabelid, metsamaa osas siis metsa tehakse need arvutused automaatselt läbi ja leitakse tulemus. Ja nüüd on see muu maa osa, kus rakendatakse aktiivse turuta maa mudelit. Ja siin, nagu ma ütlesin, oli lihtsalt võetakse asukoha klassi keskmine, mis 8. Asukoha klassis oli siis 4 senti ruutmeeter ja korrutatakse läbi pindalaga. Ja ongi tulemus. Ja siis siin on nüüd selline koond tulemus selle sama maatulundusmaa kohta kõlvikute kaupa. Need samad eespool just vaadatud tulemused ja siit kujuneb see summa. 32 500, mida me siis ennist vaatasime, mis oli siis 10,5-kordne tõus võrreldes 2001. Aasta hindamisega. Nii, siin on vahepeal tulnud küsimus. Kui on kaks kõrvuti maad, üks elamuma, teine maatulundusmaa, kas siis arvutatakse uue maa samadel alustel, ehk kas arvutus sõltub kinnistu üldisest sihtotstarbest? Ei sõltu. Elamumaa ja uue maa, maatulundusmaa uue maa kõlvik on sisuliselt mudeli jaoks samaväärsed. Aga pindala kohandused näiteks võivad seal tulla erinevad. Nii, see oli nüüd siis see maatulundusmaa näide, et maatulundusmaa tegime tükkideks. Ja siin sain teile ära näidata 4 põhilise mudeli rakendust. Mida ma veel ei näidanud, on ehitusõiguse mudel. Miks siis ehitusõiguse mudel üldse oluline on ja miks ehitusõigust tuleks arvestada? Kõige aktiivsemates arenduspiirkondades, milleks siis on tinglikult Tallinna ja Tartu kesklinn, aga eks neid on mujal ka Eestis, siin kesksetes kallimates asukohtades. Et seal ei ole, maaväärtust ei mõjuta mitte niivõrd muud omadused, kui just nimelt see, kui palju sinna ehitada saab. Ehk ehitusõigus on peamine maaväärtust mõjutav tegur.
Ka eelmises korralises hindamises ehitusõiguse mudelit rakendati küll väga kitsas piirkonnas, oli siis seal Stockmanni ümbruses Maakri kvartalis ja Tallinnas Viru tänaval. Ja kui senine praktika nüüd ilmselgelt õigustas ennast, et tõesti ehitusõiguse meetodiga jõuab maaväärtusele lähemale kui lihtsalt tehingute võrdlemisel, siis ka selles hindamises me ehitusõiguse mudeli taas ette võtsime ja püüdsime seda siis rakendada nii palju kui võimalik. Et siis jõuda adekvaatsema tulemuseni. Et siin on nüüd toodud siis üks näide, mida me tüüpiliselt näidanud oleme, et näiteks Maakri kvartalis, Maakri tänav 30 ja Maakri tänav 23, just kui peaaegu, et kõrvuti asetsevad krundid või väga lähestikku asetsevad krundid, millel on väga erinev ehitusõigus ja kui me läheneksime nendele maaüksustele maaväärtuse kaudu lihtsalt tehingute võrdlemisel, siis nende väärtuste vahe tuleks siin kuskil kaks korda ja kui me läheneme läbi ehitusõiguse ruutmeetri ja arvestame ehitusõiguse ruutmeetri väärtust, siis see vahe tuleb 11 korda, mis arvestab just nimelt selle ehitusõiguse mahu erinevust. Sest ilmselgelt arendajad ostavad ehitusõiguse mahtu, mitte maa ruutmeetreid. Slaidi ei näe. Kas teised näevad slaidi? Jaa, on ilusti näha küll. Ehitusõiguse slaid on ees. Jaa, siis on hästi. Nii, ja see ehitusõiguse mudel siis, nagu ma juba põgusalt ütlesin, et see on siis eelkõige selline kahe komponendi korrutustehe. Ehk siis ehitusõiguse maht on oluline tegur ja asumi keskmine ehitusõiguse väärtus. Ja see ehitusõiguse maht siis tuleb andmekogude andmetel enamikel kruntidel tuleb ta läbi ehitisregistri. Ehk me võtame aluseks ehitisregistri andmed ja eeldame, et kas siis välja antud, et kõik kasutusel olevad või ehitamisel olevad hooned, et see väljendab siis nii-öelda ehitusõigust. Ehk me kasutusel olevate hoonete puhul teeme eelduse, et siis ehitusmaht on realiseeritud. Ja lisaks siis võtame aluseks detailplaneeringute andmed, mis me siis oleme ekstra selle jaoks nüüd sisse diginud üle 1000 detailplaneeringu ja nende suletud brutopinna mahud on meil ekstra hindamise jaoks sisse digiteeritud ja samuti projekteerimistingimused, kui sealt tuleb täiendavat ehitusmahtu. Nii et kindlasti ka ehitisregistri andmed see projekt meil proovile paneb. Ja teine pool on siis asumi keskmine ehitusõiguse väärtus, mis siis tugineb kinnisvara hindajate sellisele turuanalüüsile ja mis siis on meil fikseeritud. Ja lisaks siis pindala kohandust rakendame mudelis. Nii et mudel isenesest ei ole keeruline, küll aga need sisendid. Just nimelt see ehitusõiguse mahu arvutamine on võib-olla tehniliselt on ta olnud meil keerukas välja mõelda, kuidas masin õpetada seda lugema ja selge, et siin ka nende andmete kontrollimisega tuleb kindlasti ka sellist lisatööd meile kõigile juurde. Nii. Ja kus me siis rakendasime nüüd seda ehitusõiguse mudelit? Nagu ma ütlesin, Tallinnas ja Tartus. See on nüüd selline Tallinna kesklinna pilt, kus on siis Tallinna asukohaklassid. Siin keskel on siis esimene, siin teine ja siin on kolmandad. Ja nüüd see kollane piir siin, see näitab siis seda piirkonda, kus me oleme rakendanud ehitusõiguse mudelit. Et kui meil oleks olnud rohkem aega ja rohkem infot, oleks võinud seda laiemalt teha, aga praegu sai tehtud selline valik. Ehk siis selles piiris arvutatakse elamu, äri ja tootmismaade väärtus ehitusõiguse mudeliga ja siis siin ümber tuleb tavaline ehitusmaa mudel. Ja siin oli just oluline siis nende piirkondade valikul, et kas just sellised piirkonnad, kus ka kruntidel on väga erinev ehitusõigus. Et näiteks siin on ka sellised kõrgoonete piirkonnad meil praegu sisse võetud.
Ja siin on nüüd siis need asumite ja asumi osade ruutmeetri väärtused suletud brutopinna kohta. Et sellised need väärtustasemed meil praegu saanud on siin testimise käigus on neid veel siin ka kordi üle vaadatud. Et meie hinnangul nad pigem on sellised konservatiivsemad, kuna korraline hindamine valdavalt pigem annab konservatiivsema tulemuse, pigem turutasemest veidi madalama, aga loodetavasti peegeldavad sellist turutaset. Nii, ja Tartu kohta siis samad kaardid, siin all on siis Tartu. Ehitus, Tartu asuga klassid ja turu piirkonnad ja siin siis need Tartu asumite väärtused. Nii. See oli nüüd üldiselt metoodikast ja nüüd vaatame kiiresti läbi, mis meil seaduses kirjas on. Nagu ma ütlesin, seaduses on hästi lühidalt ja põgusalt põhialused. Ja edasi antakse volitus keskkonnaministrile täpsemalt sätestada määrus. Määrusega metoodika erinevad reeglid ja detailid. Et seaduses siis on üldiselt öeldud. Enam-vähem see sama jutt, mis ma tegelikult teile rääkisin, on kõik seaduses kirjas lihtsalt veidi teissuguses sõnastuses. Kuna selline õiguslikumalt korrektses, ma rääkisin lahtisema tekstiga. Et andmekogude andmetele tuginev turupõhine maa hindamine, mille tulemusena määratakse igale katastriüksusele maa maksustamishind. Korralist hindamist teeb maaamet kaasates eriala spetsialiste, sealhulgas kutselisi hindajaid. Ja hindamine toimub igal neljandal aastal. Kuna hindamine tugineb andmekogude andmetele, siis ka katastri andmestiku sai muudetud ja vastavad katastriüksuse regulatsioone samamoodi õigusakte, aga seda ma ei hakka siin pikemalt selgitama, et me vaatame metoodika poolt rohkem. Nii. Siis korralisel hindamisel kasutatavad andmed, et siin on ka nüüd need samad kolm andmegruppi, mida ma märkisin. Tehingute andmed, maakatastri tehingute andmebaasist, hindamise aasta 30. juuni seisuga, ehk 30. juuni 2022. Ja siis järgmisel korralisel hindamisel võetakse siis aluseks andmed 30. juuni 2026. Ehk iga nelja aasta tagant siis nii-öelda korralise hindamise mudelid uuenevad. Siis maa omadusi kirjeldavad andmed, maakatastri maa väärtuse kaardil ehk maa väärtuse andmekogus. See kaart võib-olla siin kõlab natukene kummaliselt, aga ta on jah selline pigem andmekogu. Siis kinnisvaraturu analüüsiks vajalikud andmed, mis on ka määruse tasemel lahti seletatud. Ja siis teine lõik siin räägib sellest, et kui pärast korralist hindamist kantakse maakatastrisse uus katastriüksus või muutuvad lõike 1.2 nimetatud andmed, määratakse katastriüksusele maa maksustamishind muutunud andmete alusel. See tähendab siis seda, et kui nüüd 31. oktoober 2022 tehakse hindamine ära ja kõik on just kui valmis, siis et kui hiljem tuleb katastriüksusi juurde või andmed paranevad, et siis muutuvad sellega koos ka andmed. Ehk katastriüksuse muutmisel andmed sisuliselt reaalajas muutuvad. Mudel arvutab selle kohe ümber. Ja nagu ma ütlesin, et igal neljandal aastal viiakse läbi korraline hindamine, see tähendab, et tehakse uus hindamismudel. Ehk siis lisatakse nii-öelda uued tehingute andmed, mis vahepeal on tulnud. Vahepeal tehinguandmeid mudelisse juurde ei lisata. Just nimelt igal neljandal aastal lisatakse juurde tehinguandmed. Sagedamini seda teha ei saa, sest mõnedes piirkondades ei ole tehinguinfot nii palju, et võib ka juhtuda, et siis hakkab igal üksikul tehingul tekib liiga suur mõju andmetele, et selline neljaastane samm on ka välisriikide kogemusele tuginedes selline mõistlik samm. Aga nüüd lisaks sellele neljaastale sammule ja reaalajas muutumisele, et iga aasta lõpus, enne kui me saadame maksuametile maksualuseks uued andmed,
siis toimub ka välistes andmekogudes olevate andmete kontroll, et seda me teeme kord aastas. Et ka neid andmeid kontrollime üle jooksvalt. Näiteks teeregister, selleks, et vaadata, kas on ligipääs avalikult teelt või teega piirnevus, siis me kord aastas ka need infot üle kontrollime. Või mullastiku andmed ja nii edasi. Nii, tuleme tagasi seaduse teksti juurde. Siis seadus ütleb, et korralisel hindamisel analüüsitakse siis neid andmeid, rühmitatakse katastriüksused sarnaste tunnuste alusel ja rakendatakse igale katastriüksusele vastava rühma või rühmade hindamismudelit ja arvutatakse maa maksustamishind. Ehk siis tõlkides nüüd seda seadus, see on nüüd see sama koht, kus ma näitasin, kuidas see maatulundusmaa tehakse tükkideks ja valitakse siis igale tema tükile vastav rühm ja hindamismudel. Ehk siis see oli see viie hindamismudeli koht. Siin on nüüd kirjutatud siis, mis need maaväärtust mõjutavad tegurid on. Need samad, mis olid seal tabelis. Asukoht, kasutus, taristu, pindala, maakvaliteet ja ehitusõigus. Ja seadus ütleb veel seda, et korralisel hindamisel ei arvestata üüri- ja rendilepingutega ega kinnistusraamatusse kantud piiratud asjaõiguste ning märgete mõju maaväärtusele ja ei tehta paikvaatlusi. Ja korralise hindamise metoodika kinnitab siis valdkonnast vastuta minister ehk keskkonnaminister määrusega. Ja siin on siis kirjas, mida siis see minister võib selle määrusega seal reguleerida. Ja ta reguleerib siis tehingute arvestamist, välistavad tingimused, ehk millised tehingud võib jätta hindamisest välja, kuidas neid tehinguid võib kohandada, mis need andmed on, mida täpselt kasutada võib kinnisvaraturu analüüsil, kuidas siis erinevate väärtust mõjutavate teguritega arvestatakse, siis piirkonnad, kus arvestatakse ehitusõiguse mõju maaväärtusel, on ka määruses kirjas, kohati tänava täpsusega, kust piirid lähevad. Siis sarnaste tunnustega katastriüksuste rühmade ja hindamismudelite kirjeldused. Maamaksustamishinna arvutuskäigus esitatavad andmed ja maamaksustamishinna esitamise täpsus. Sellised volitused on antud keskkonnaministrile. Ja siin nüüd näitan lihtsalt seda määruse eelnõu seletuskirja. Nagu ma ütlesin, see eelnõu ootab praegu kooskõlastamisele saatmist. Varsti kõik seda näete, et selline see seletuskiri siis siin on, et siin on erinevad peatükid. Üldsätetes on siis regulatsioon kirjas, siis eelnõu teine peatükk räägib siis tehingute ja kinnisvaraturu analüüsist, erinevad paragrafid. Kolmas peatükk räägib siis väärtust mõjutavate tegurite arvestamise erisused, ehk iga teguri kohta on oma paragraf. Eelnõu neljas peatükk on siis rühmad ja hindamismudelid, ehk siin on nüüd iga hindamismudeli kohta oma paragraf, kus on kirjeldatud need erisused. Ja viiendas peatükis on siis nii-öelda see esitamise pool. Et see määrus ise ei ole sugugi väga pikk, ta on 10 lehekülge, aga seletuskiri selle juures oli vist 45 lehekülge. Et siis see jutt, mis ma siin praegu rääkisin, see oli nüüd kõige suuremal üldistustasemel. Seletuskirjas on oluliselt täpsemalt kirjeldatud kõik see, mis andmed, kust ja miks ka sellised valikud on tehtud. Et siis on võimalik seda näha. Nii. Ja avalikustamisest põgusalt. Et kogu see massihindamine, massihindamise metoodika, et eks ta on üks üsna keeruline hindamismudel. Meil on väga palju andmeid, meil on väga palju väärtust mõjutavaid tegureid ja see mudel, mis on siis siin paljude spetsialistide poolt välja mõeldud, mis on tegelikult võib öelda lihtsustus, üldistus. Siis nüüd on küsimus, kuidas seda suurt lihtsustust ja üldistust nüüd väga lihtsalt inimestel ära seletada, et iga inimene ikkagi siis näeb, kuidas tema maatüki väärtus on arvutatud.
Ja kuna korralise hindamise tulemused on avalikud, siis tegelikult kõikidel inimestel on võimalik katastris näha kõikide maatükkide arvutuskäiku ja tulemusi. Aga et kuidas seda nüüd teha? Et spetsialistide jaoks võib olla asi lihtne, aga see kommunikatsioon selle juures kindlasti lihtne ei ole. Et kuidas seda lihtsate sõnadega selgitada? Ja keeruliseks teeb veel selle see, et kindlasti kommunikatsioonis, kui meie näitame inimestele hindamistulemusi, kuidas me hindasime, mis on väärtus ja me näitame andmeid, siis kindlasti tekib kohe huvi ka maamaksu kohta. Maamaksu andmeid maamet ei näita. Et me loodame, et alates 2023 sügisest on maksutolliametil rakendus valmis ja kui kohalikud omavalitsused on ka maksumäärad kinnitanud, siis loodetavasti ka maksutolliametil õnnestub juba varakult nii-öelda hakata neid maksuprognoosi andmeid inimestele näitama. Et on võimalik nendega tutvuda enne kui siis veebruaris 2024 tulevad maksuteated uutel alustel. Nii et Maamet avalikustab ikka ainult hindamise ja avalikustab andmed, mis selle taga olid, just katastriandmed, mitte tehinguandmed. Ja kellele? Et me oleme siin selle avalikustamise projektiga või avalikustamise protsessis kõvasti mõelnud, kuidas seda võimalikult lihtsalt teha ja mis on nagu inimeste ootused ja ka vastuvõttu võime. Et ega see ei ole ka spetsialistidel ju lihtne aru saada. Ja kaardistasime siin inimeste vajadusi, et meil on tinglikult siis kellele me seda infot näitame. On sellised kaks maaomaniku. Üks on selline, ütleme, tüüpiline maaomanik. Enamik maaomanik on sellised maakodu omanikud, kes tõenäoliselt ei tahagi palju sellest maa hindamisest teada. Neid pigem huvitab, et kuhu ma midagi maksma pean ja nad üldjuhul usaldavad riiki. Ja nende nagu soov on tegelikult hästi lihtsalt ühel A4-l näha ära, mis ja kuidas arvutati. Ja siis teist tüüpi maaomanikud. Tinglikult selline nimeks oleme pannud Peeter. Tema on selline teadlik metsamees, põllumees, ärimees. Tema teab ise väga hästi, mis ta maa maksab. Ta kasutab väga tihti maad tootmisvahendina. Ja kindlasti niimoodi tulupõhiselt oskab ta väga hästi mõelda. Ta teab väga hästi, mis tema maaga seotud andmed on. Ja ta võibolla on pigem selline skeptiline riigi suhtes, et kui Kaja usaldab riiki ja ei taha palju vaadata, siis Peeter tahab kindlasti kõik üle kontrollida ja näha täpselt, kus on siis, kuidas need arvutused on tehtud. Ja kolmas selline persona, kellele siis see avalikustamine on kindlasti oluline, on nüüd ametnik, tingliku nimetusega selline maaametnik. See on siis see, kellele Kaja või Peeter helistab, kui ta aru ei saa. Ja tema peab siis oskama selgitada, kuidas see arvutuskäik on tehtud. Tema jaoks on kogu see maa hindamise tulemustes selgitamine üks täiendav tööülesanne. Ehk temale peab see rakendus andma nagu väga, väga head tuge siis kõik võimalikele ja võimatutele küsimustele, mis tema käest küsida võidakse. Et kogu see avalikustamise rakendus peab siis olema selline hea töövahend tema jaoks. Ja kuidas me siis seda kasutaja teekonda oleme siin läbi mõelnud? Et tinglikult on siis nii, et üks on see veebirakendus ja maakataster, kus neid tulemusi näeb, aga jah, selle taga on ka klienditeenindus ja eks selle taga on ka avalik kommunikatsioon, et kui nüüd korralise hindamise tulemused saavad, korralise hindamise saab tehtud ja tulemused avalikustame, kindlasti Maamet kasutab siin meediat, et tinglikult siis Kaja on maalehest lugenud, et on toimunud korraline hindamine ja kõikide maatükkide väärtus on kasvanud, noh, tinglikult öeldes 10 korda ja tulemusi saab näha maaomanikule loodud rakenduses minukataster.ee. Nii ja siis Kaja läheb ja vaatab minu katastrisse, seal on ilusti link juures, kus ta selle leiab. Võibolla ta ei ole kunagi katastris käinud ja siis ta tuleb ja vaevalt ta katastri üksuse tunnust peast teab, aga ta siis proovib õnne aadressiga, leiabki siit üles oma katastri üksuse ja avab siis selle veebirakenduse ja leiab siit andmed, pusib natukene
ja vaatab aha väärtuse info, klikkab sellele ja siin avaneb talle siis kaks numbrit. On kehtiv maksustamishind ehk 2001. aasta maksustamishind ja siis 2022. aasta maksustamishind. Näeb kahte numbrit. Ja siis ta klikkab selle lahti ja sealt avaneb hindamisleht, mis on tehtud tema katastriüksuse kohta. Ja siin on taas kord pindala ja siis need kaks väärtust. Ja näeb ära ka, kui palju see muutus on olnud, 14%. Ja siis ta saab siit veel klikata täiendavad infot, miks need tulemused erinevad. Ja siin on nüüd näete osade kaupa tema selle katastriüksuse erinevate osade tulemused. See sama pilt, mis ma teile enne näitasin Excelis. Ja siin on nüüd need arvutused. Ja siis ta klikkab siia, vaatab aha, metoodika. Tahab saada rohkem infot ehitusmaa metoodika kohta ja siit avaneb talle siis link infoportaali, kus ta saab lähemalt lugeda, kuidas on ehitusmaa väärtus arvutatud. Ja mis need peamised tema maaüksuse mõjutegurid on olnud. Ja siit on leida tal ka video, kus ta lühidalt saab vaadata, kuidas see mudel rakendub. Ja korduvalt küsitud küsimused, et ta saab sellise esmase info kätte. Ja siis, kui ta kerib veel allapoole, siis ta näeb ka sellist ülevaadet oma maatüki väärtuse kujunemisest, kuidas tal väärtuse kujunemisest ja pindalajaotusest. Ja saab siis veel detailsemat infot juhul, kui ta see huvi on. Tõenäoliselt Kaja huvi juba on lõppenud, me eeldame, et kuskil Peeter on see, kes rohkem süveneb andmetesse ja sellesse, kuidas täpselt see väärtus nüüd on kujunenud. Ja lisaks siis on võimalik siin lahti klikata hindamisel kasutatavad alusandmed ja vaadata ja neid parandada. Näiteks ehitusmaa puhul veekogu lähedus. Katastris on kirjas ei piirne veekoguga. Ja siis ta saab seda kontrollida, kas on nii või ei ole nii. Ja siit avaneb siis infonuppu alt, mida see täpselt tähendab. Nii. Siin selle pildil siis see on see lühikene 1A4, mida vaatab Kaja ja see on siis see info, mille ma just siin kiiresti läbi klikkasin, mis siis avaneb nendele maamanikele, kes rohkem huvi tunnevad. Ja siit infonuppuvalt siis avanevad sellised selgitused, et oleme püüdnud selle teha siis kasutajale nii lihtsaks kui võimalik. Et on võimalik kohe ka jätta tagasiside, kui te näete, et andmed on ei ole õiged, siis saab kohe anda ka tagasiside, et avaneb suuke tagasiside aken ja saate jätta maha oma kontaktid ja täiesti vabas formis, nii nagu meeldib, sobib ja saab jätta tagasiside ja siis see tagasiside saadetakse katastrisse ja siis meie klienditeeninduse pool hakkab sellega tegelema ja andmeid kontrollima ja tagasisidet andma. Kõige sellega me veel teeme tööd, aga see oli selline esmane tänane parim teadmine, kuidas see asi hakkab tulevikus katastris välja nägema. Et see oligi nüüd hästi kiire ring maakorralise hindamise sellisele üldinfole. Et Maameti kodulehel on ka täna juba päris palju infot üleval. Põgusalt siin, kui te trükite kas või Googlisse sisse 22. aasta korraline hindamine, siis te jõuate kohe siia Maameti kodulehele. Ja siin on nüüd hästi üldiselt, mis see korraline hindamine on. Näete, siin on ka video üleval. See on 4,5-minutiline video, et mis selgitab, mis on korraline hindamine ja milleks seda tehakse. Ja ka hästi üldiselt annab ülevaate nendest mudelitest. Siit avaneb selline infovoldik, kus on ka kõige olulisem info kirjas. Siis nii nende mudelite kirjelduse kohta kui asuga klasside kohta ja siis kodulehel ka, kui te liigute allapoole, siis siin on ka need samad viis hindamismudelit hästi lühida kirjeldusena ja ka iga mudeli kohta lühike video, just nimelt lühike video, siin ei ole ta nii pikk ja siin oli ka asuga klasside video avaneb siit, et meil on kogu 7 videot siin üleval, et võibolla aitab kõige kiiremini saada ülevaate. Ja siin on ka siis tulemuste kasutamise kohta, et põgusalt, kuidas maksustamise kasutuslepingutest talumiste asudel tulemusi kasutatakse.
et siia me katsume ka selle määruse lingi lisada, kui aeg käes. Nii, ma nüüd slaidide jagamise lõpetan ära. Siin on üks küsimus tulnud, kas ma sain õigesti aru, et maa võõrandamisel hoonestusõiguse omanikule jääb maa väärtus arvutusel endiselt kehtima 21. aastal kehtinud maksustamishind või uue korralise hindamise tulemusena see kord muutub. Jah, 2001. aasta ehk 2021. aastal kehtiv maa maksustamishind jääb aluseks. See on sisuliselt erastamisele sarnane olukord. Mitte uue maksustamishinna järgi ei võõrandata, vaid selle praegu kehtiva järgi jah, tõsi. Nii. Järgmine küsimus. Kas näitena toodud katastri vaates toodud infole saavad mingil moel ligipääsuga KOV-u ametnikud, kes maamaksuga tegelevad? Ja samuti kõik võimalike küsimuste tõenäoliselt vastuseid andma peavad. Ja loomulikult, katastri vaade on täiesti avalik vaade. Absoluutselt kõik saavad sellele ligi ja kõik saavad seda näha. Niimoodi, kui selle rakenduse sellist arendusplaanist rääkida, siis... Meil endal saab see nagu päriselt, see oli praegu prototüüp, mis me näitasime, see päriselt saab meil valmis tõenäoliselt kuskil juunikuus, siis me võtame selle vaate ise maametis kasutusele, kuna maametis ka, see on paljude inimeste töövahendiks, siis me teda siin veel testime ja meil on plaan teha ka KOV inimestele siin eeldatavalt septembris, mõte on teha selline 4-5 infopäeva, hea meelega tuleks täitsa kohale, räägiks, näitaks neid rakendusi. Ehk enne ka, kui tulemused avalikustatakse, et KOV ametnikud on juba kursis selle rakendusega hiljem, jah, see jääb loomulikult KOV ametnike kasutusse, aga enne suve ei hakkaks selle infoga teid koormama, et september-oktoober on paras. Nii, kas on veel küsimusi? Vabandan, nüüd on 2 minutit üle läinud küll, aga... Et ma loodan, et sellise üldise pildi saite, et ma ei oskagi praegu rohkem lisada teile, et suur tänu kõigile kuulamast ja uute kohtumisteni, et 29. aprillil on meil haritavama infopäev, seal ka esimene ettekanne on korral hindamine, kus ma räägin suuresti sama juttu, aga seal saate põhjalikumalt kuulata just haritavate maaturust ja haritavate maade mudelist, et ei see ole meeldanud, et seal on just rohkem selliseid põllumehi ja maaelu vastu huvitundjaid, et suunatud on ta eelkõige neile, aga ka siis saab tulla kuulama uuesti, kui on huvi. Suur tänu korraldamast. Ma veel kasutaks juhust ja ütleks ühe märkuse veel hindajatele. Et kuna kehtivas õiguses enam maa hindamise tegevuslitsentsi ei ole, et siis ma soovitaks vaadata üle hinnangud ja kodulehed, et viited litsentsile ei ole enam vajalikud. Aitäh. Nii, aga siis tänaseks kõik ja uute kohtumisteni. Nägemiseni. Tänan.